Эпир ачасемпе пуян теҫҫӗ Шупашкар районӗнчи Шорчекасси ялӗнче пурӑнакан Ивановсем. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫнӗ ҫемье патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑнара пулчӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне уҫӑмлатрӗ. Шӑп 35 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ вӗсем. Кӳршӗ ял хӗрне Николай клубра асӑрханӑ. Шупашкарти Элара предприятире тӑрӑшакан пике ӗҫне пӑрахсах яла пурӑнма куҫнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗмӗр тӑршшӗпех фермӑра ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗ вара Свердлов ячӗллӗ колхозра механизаторта тӑрӑшнӑ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри пилӗк ача ҫуралнӑ Ивановсен. Килте пӑхса тӑрать, выльӑхсене тытса тӑрать. Эп ирех ӗҫе тухса кап та. Малтан ачисене вӑл садике турттаратчӗ-ха. Эп фермӑна ман ӗнесене те вӑл суса пурӑннӑ. Эп ӗне суса курман малтан. Килте? Килте ӗне сумман эп. А эпир пилӗк валли фермӑна ӗне сумма кайнӑ. Вӑл ӗне суса пуҫтарса ачисене садике леҫнӗ. Эсӗ пайласа тӑман эппин. Ку арҫын. Ку арҫын ҫук. Ачисем те пайламан пирӗн, ывӑлӗсем те ӗне сунӑ. Ку ирпе ашшӗ ирпе сунӑ пулсан каҫхине ачисем сунӑ черетлӗ уже вӗренсе пыратчӗ пӗр-пӗрин хыҫҫӑн теприсем. Ивановсен килӗнче паян та ҫӑвӗпех ача-пӑча сасси лӑпланмасть. 12 мӑнукне хӑйсенчен хӑвармаҫҫӗ Николай Николаевичпа Людмила Валерьяновна. Аслӑ мӑнукӗ Валерий акӑ кукамӑшӗ хыҫҫӑн тӗрлеме те вӗреннӗ. Клуба тухса кайчӗҫ вӗсем кайнӑ чух фермӑран кӗттӗм ҫывраттӑмччӗ. Кайран вара вӗсем мӗнле состояни пек ӗҫ хыҫҫан кеҫӗ тӑшлараттӑмччӗ, тӗртӗлеттӗмччӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ вӗсем, ӑрусен ҫыхӑнӑвне мала хураҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пӑрахмалла маррине, каҫарма вӗренмеллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ултӑ ҫул пӑхрӗ тӑлӑх ачасене, хӑй ачи пекех. Килнӗ ҫӳренӗ, конфетка панӑ, икшер лекет, виҫшер пӗр пек панӑ пеҫ, увес тӑман. Ак ку юнашаррисем хай кирпӗч томлисем. Вӗсене ҫам пекех пӑхнӑ. Пӗр пек пӑхнӑ, хӑй ачи пекех пӑхнӑ. Кайран авланчӗ те пӳрт турӗ те пурӑнаҫҫӗ халь. Пӑхса тӑратпӑр унсем ҫине мӗнле пулнине мӗн тӗслӗхе лартатпӑр. Тӗслӗхре хӑналлӑ, тирпейлӗ, пӗрле пулӑшса пымалла. Пӑрахмалла мар йывӑрла, йывӑр кунсенче чӑтӑмлӑх пулмалла. Ивановсем кӑҫал Юрату, ҫемье тата шанчӑклӑх кунӗнче Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫрӗҫ. Ҫак наградӑна кӑкӑрӗ ҫине сайра ҫакаҫҫӗ вӗсем, мухтанма хӑнӑхман. Чи пӗлтерӗшли – ачасем тивӗҫлӗ пулччӑр, вӗсем пирки ҫын ҫинче япӑх сӑмах ан тухтӑр теҫҫӗ. Хӑйсем вара вӗсенчен те вӗренсе пыраҫҫӗ. Шкулта пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра ачисем Ҫеҫпӗл ансамбле ҫӳренӗ. Халӗ амӑшӗ, фермӑри ӗҫне пӑрахса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн, юрлама-ташлама васкать. Конкурс-уяв умӗн клуба кайма ерҫеймен чухне акӑ килтех репетици ирттереҫҫӗ. Ку килте никам та хирӗҫлеменнине, пурне те тарават пулнине пӗлеҫҫӗ ял ҫыннисем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов.